Nah, sekarang Dek Rafa mau minum obat dulu ya teman-teman, obat batuk. Ayo toh Dek Rafa minum obat dulu. Ya sini, ini diminum dulu obatnya. Minumnya dipegang dulu minumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Dek Rafa mau minum obat teman-teman. Doain cepat sembuh ya Dek Rafa ya. Nih diminum. Bismillahirrahmanirrahim. Tambah teko lara lunga. Alhamdulillah minum obat biar cepat sembuh. Kuat Dek wesan Dek. Kuat. Nih. Langsung kuat tok Ndi piye Dek kuate? Sih otote mlentong kok Aku ya teman-teman. Iya. Lele. Oh iya, langsung bisa ngangkat sepeda hebat. Lele hebat.